Warga Kelurahan Baler Balai Agung, Kecamatan Negara heboh, ulian ada lipisan ca dawané 4 méter, ngamah siap kurungan ané gelahanga tekén rai Tangkas. Lelipiné ento lantas tangkepa tekén petugas Damkar Jembrana, dugas Rabu 6 Oktober peteng. Kepala Satpol PP Jembrana Madé Leo Agus Jaya, Kamis 7 Oktober nuturang, ia nerima laporan uli masyarakat yén ada lelipi dawa ngamah siap. Tim langsung berangkat ke lokasi di sisin Telabah Ijo Gading. Pas ento, ia ningalin lelipi sedeng leles ngamah siap ané ada di tengah kurungané. Petugasé agak kéweh ngevakuasi lelipiné. Aget masih bén kesepné ngidang ngejuk. Terus serahanga ke BKSDA Jembrana. Lelipiné ento tapsira uli Telabah Ijo Gading. Tim Bali Express ngelaporang.